olen Abigail Tikerpalu ja ma olen maadelnud 4 aastat. Ma tohutult armastan maadlust ja iga päev ma arenen, kui ma tegelen maadlusega. Minu suurim eeskuju on Helen Marulis, kes oli esimene Ameerika maadleja, kes siis võitis naismaadlejana olümpialt kulla. Vahel ma isegi mõtlen, et miks ma ennast panen sellisesse nagu, olukorda, et ma tunnen, kuidas mu süda nagu teega tuksub ja adrenaliin on. Ja, aga kui on käsi antud ja maadus saab käima, siis ma olen juba selles mõttes nagu, oma selles elementis ja kõik läheb nagu peab minema. Ma olen tähele panud, et kui ma näiteks, ma ei tea, kas teen mingi koolitöö, see on hea ainde, või minu tiim võidab, kui mängime jalgad. Et see on ka hea, nagu, hea tunne, aga see, kui sa võidad mati peal, seda ei anna väga millegiga võrrelda. Tallinn Open on tegelikult väga hea võimalus mõista, mille kallal pead veel töötama, mis on sinu nii-öelda vead, et siis tiitlivõistlustel maadelda. Iga päev teed neid samasi harjutusi ja vahepeal kõik ei lähe nii, nagu sa soovid. Ja siis sul hakkavad igasugused mõtted tulema ja vahepeal ongi raske, aga tegelikult see ongi okei. Aga võib-olla lihtsalt selles olukorras ei oska nii mõelda, et tegelikult see on okei, kui ikki ole hästi. Ma valmistan oma keha ette füüsiliselt, aga väga tähtis on nagu vaimne pool, sellepärast, et tegelikult see, kuidas ennast tunned, kui enesekindel sa oled, see nagu... See põhimõtteliselt see on väga tähtis, kuidas siis mõttes läheb, see mõjutab seda. Eks siis panen ka oma niimoodi vaimu valmis võitluseks. Mu ema on olnud mulle väga suureks toeks. Et kas või näiteks see, kui ma ütlen, et ma lihtsalt ma ei jõua minna täna kooli. Ja ta ei tee sellest suurt numbrit, on okei, et kui sa tead, sa saad hakkama. Ja kui sõbrad ütlevad mulle lihtsalt, et sa oled tubli või et kuidas sa jõuad niimoodi, siis tegelikult see... See nagu päris palju läheb südamesse.